Thangṭhatnak hlaremh dawh a kan sakpiaktu kan nule cungah lungumnak tampi kan nei. Bawipa nih sunparnak caah hmang chin lengmang ko hna seh. Nan theih bantukin hmaikum pumhnak kong te kha tawi tein van chim ta ka duh. Hmai, sorry, hmaikum si ko, hmaikum hmaizarh cun sang lai i kan van i laklawh pah tuzaan cun hmaikum sang lai i kan hnu kha Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin le FBCI i an church chairman pa he tiin khuallian sorry kan kanmah Marion County i a bawi cem nu kha kan tong i cu ahcun bia kan hngah pah khan bia kan i ruah i Khrihfabu kong kan vai ceih i kannih hmaikum hi thla thum chung cu kan i pumh ning hi van thleng deuh si lo tiah khuakhan lairelnak kan ngei i cuti cuti cun caan hman kan i tim tiah ka hon ti le sia thla nih tim cu kanmah zong kan i tim ve kan rak ceih ve cang i tu hi kan thlen ve lai kan ti le kan cu P pathum hi kan focus mi si tiah ti cucu praise, prayer and preaching. Mah thangṭhatnak, thlacamnak le thawngṭha chimnak hi pathum hi Pathian biaknak cun hi pathum hi ai tel awk si ko tiah kan ruah caah hi pathum hi kan chim lai ti kha ti si le FBCI ko hna annih cu rak thok diam cang thok diam cang i khatilei khan an rak kal cang. Kannih zong cu thok kan i timh mi si. Hmaikum hi hmaizarh lei cun cuticun kan kal lai caah khan tlawmpal te vuk tiah thlennak ngan nawn pi si caah khin kan i ziak deuh lo zongah khan caan van i pe deuh usih law thla zong cam ve tuah usih law hi zarh pani kan i pumhnak, Bawipa kan thangṭhatnak, Bawipa kan biaknak hi sullam ngei chinchin seh ti kan hei duh caah kan hun tuahmi si lai caah khan kan i cu phi pathum kan i hmuitinh ve mi si lai i cu phi pathum cu lai caan ka leh le ṭhi pathum si ṭhi pathum. Pakhatnak cu thangṭhatnak, praise, prayer, pahnihnak cu thlacamnak, pathumnak cu preaching, thawngṭha chimnak le kha ṭhi pathum kha kan i hmaithlak mi si lai. Cu thawngṭha chimnak kan timi tangah cun cathiang kan relnak zong um lai, cathiang kan i cawnpiaknak zong um lai. Cun ṭhi pakhat chap kan duh si le thawhlawm kholhnak um rih lai. Le ṭhi pali he kan i hmaithlak mi si lai i khat khan sullam ngei chinchin in kal kho tu a si ti kan duhmi si. Nu le pa lei zong in feedback te zong rak kan pe ve u law, pastor te atu zarh pani kan i ṭhihruainak ah worship committee zong feedback rak kan pe u law, ti nan tuahmi hi ṭha, ti nan tuahmi te deuh remh sel ṭha hnga maw ti bantuk ruahnak zong kha kan chuah chin lengmang hna usih law, a rak rami vialte zong nih zarhpini nan ratmi hi sullam ngei chinchin seh, a rak kan zawhmi khual hna zong nih sullam ngei chinchin hmu hna seh, kan miphun zong nih hi kan thangṭhatnak hi cawn awk tlak tiangin siseh ti kha kan saduhthahnak a si ko caah khan khate kha van chim ta ka duhmi si. Hmaizarh lei cu cucun pumh zong hi a van tawi deuh ngai dingmi kha hun si te lai. Le tu zong hi tu chun zong kha hon tawi deuh ngai lai caah hin suimilam pakhat a mi pahra cu thawngṭha ka chim bal lai lo caah hin a zei si hmanh ah nu le pa hna kan fale kha Sunday school lei kha an dih manh lai lo sual ah nan theih bantukin nu le pa nih nan va kal hnawh hna tikah khi siasiamah te kha an vaivuan ngai kha ca thawng i pumh a dih tikah nu le pa fale nei lomi khan lawi ve ko lai i nu le pa cu zaangfahnak tein kan fale an chuah tiang kha lungsau tein kan hngah piak hna u ti te zong kha zaangfah nawl kan duh hna. Siasiamah te harnak petu si loin siasiamah te a bawmtu si zuam hna si ti kha van chim ta ka duhmi si. Cucun kan caan tlaitu zong chim bantukin zeitluk in dah tukum kumpi kum khat chung a donghnak ni amah Pathian thangṭhatnak i caan na hman zeitluk in dah sunlawi ti khi ka ruat. Zeitindah kum thum le kum 20 le kum thum ni 300 le ni 65 ummi chungah a donghnak bik ni zeitindah caan na hman? Aw, a donghnak bik mi cu Pathian thangṭhatnak in caan ka hman tiah a ti khomi kan si mi zeitluk dah mithluachuak kan si. Bawipa ṭha tu in a ra khomi vialte Bawipa nih an zaangfah hna caah a si. Bawipa nih nan cungah vel an ngeih hna caah a si. Zawtfah ruangah maw, a ruang tampi ruang i a ra kho lo i online ah kan hrawmpimi hna zong zei si hmanh ah Bawipa thangṭhatnak in caan na hmanmi kha a sunglawi tuk ve ko ti zong kha kan chim ka hun duhmi si. Le tuni i Pathian bia hrawmṭi hna si tiah kai thimmi hmaikum lei zong i kan theme a si dingmi Pathian bia kong he a si lai i Salm 119 chung hi caan Bawipa nih a konh chung hi cu Salm 119 chung hi chim thluahmah kai tim i tuisun i kan chim dingmi Salm 119 caang khatnak in caang riatnak tiang si lai. Salm fung 119 caang khat caang riat tiang si lai i kan ṭhutnak zong sau pah caah zaangfah Pathian ṭihzahnak he a dir kho paoh van dir ta hna usih law cathiang ka rel lai i cun thla ka cam dih hnu in kan ṭhu te hna lai. Bible ca cathiang ai kan mi paoh nih Salm 119 kau ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Keimah tu nih ka hun rel lai, a dih in thla ka cam ta lai, cun hin cun kan ṭhu te lai. Salm 119. Fung za le fung 19 caang khat in caang riat tiang. An nunning ah soisel awk zeihmanh a um lo i Bawipa nawlbia a zulmi cu milunglawm an si. A nawlbia kha a zul i lungthin dihlak in a nawl a ngaimi cu milunglawm an si. Ṭhatlonak kha an tuah lo, Bawipa lam kha an zulh. Na nawlbia kha na kan pek i zumhtlak tein nan zulh lai na kan ti. Na kan pekmi phunglam cu zumh awk tlak tein zul kho ning law zeitluk in dek ka vaa lunghmuih hnga. Na nawlbia vialte kha ṭha tein kaa zohchih hna ahcun ningzahnak ka phan lai lo. Na biakhiahnak a dingmi kha ka hngalh hna lai i lungthiang in kan thangṭhat lai. Na nawlbia kha ka zulh hna lai. Zeitik hmanh ah ka kaltak hlah. Cathiang thluachuah kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Hi hi tlawmpal te thla ka van cam hlan ah amah Hebrew he Mirang he a dangdang ka zoh ṭi tikah hitihin ka van leh ve ka van lehmi ka van rel ṭhan ta lai. Mithluachuak hna cu an nunning ah soisel awk a um lomi hna le Bawipa chimh cawnpiaknak a zulmi hna kha an si. Mithluachuak hna cu a tehte kha a kilveng i a lungthin dihlak in amah a kawlmi hna kha an si. Ṭhatlonak kha an tuah lo, amah lam hna tu kha an zulh deuh. Na duhnak hna kha ralring tein zulh dingah nawl na kan pek. Na phunglam hna kha fek tein hei zul kho peng hna ning law ti saduh ka thah ah hin mu. Na nawlbia hna kha fek tein i zohchih i ka zulh hna ahcun ningzahnak ka phan lai lo. A dingmi na biakhiahnak hna kha ka hngalh hna tikah a dingmi lungthin he kan thangṭhat lai. Na phunglam kha ka kilven hna lai. Zeitik hmanh ah ka hlaw sawh hlah. Thla ka cam ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Sunpar le ngannak vialte ka Pa nangmah ta si zungzal ko seh. Bawipa nihin chun zong thonghnih kum 23 a donghnak bik ni ah nangmah thangṭhat kho dingin na mithiang hi vialte na hmaika na kan phakter caah le online zong Bawipa nangmah thangṭhatnak bia i hrawm kho dingin caan ṭha na kan pek caah na cung kan i lawm tuk Bawipa. Na bia a thuk a kau a sangmi a si. Bawipa a chimtu a tlamtling lomi ka si. Cucaah Bawipa nangmah nih ka chimpi ṭhan law chim lo dingmi ka chim sual nakhnga lo, chim dingmi ka thlau sual nakhnga lo, ka hmurka le dang Bawipa nangmah nih hmang hram. A ngaimi vialte hna lungthin zong Bawipa nangmah nih timlam law na thiang thlarau thianghlim Bawipa nangmah nih ngaihpi hna law hi na bia hi kap hnih har vainamnak na harmi a si zia le sobul bantuk a si zia le Bawipa mei bantuk a sinak kha pumpak cio an nunnak ah Bawipa hmual ngeihter hram law anmah le an herh ning zawn cio hi na bia hi Bawipa lei ṭha a tlami thlaici bantuk siter hram law thlarau lei ah hlawknak 30 le 30 le 60 le 100 in a tlunpitu sinak lai nangmah thiang thlarau bawmhnak lamhruainak sawm bu in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi tein kan ṭhu lai. Ka van keimah nih ka lehmi ka rel ah khan a van i dangmi na van hmuh dingmi cu hika zawn ah Bawipa nawlbia a zulmi cu milung lawm tiah timi kha kei nih cun mithluachuak tiah ka leh i ai khatmi si ko. Mithluachuak cu milung lawm an si, milung lawm cu mithluachuak an si ti zongah ti khawh kha si. Amah Cathiang tu nih cun mithluachuak tiah blessed mithluachuak mithluachuak tiah a kan hmanpiakmi khan si. Salm dal khatnak i mithluachuak timi zong kha milunglawm timi zong kha mah khi mithluachuak khi si. Cu lawng si loin Mathai panga chung i Jesuh Khrih nih milunglawm timi tlangcung cawnpiaknak a chimmi hna zong kha khi mithluachuak timi khi an si ti kha khi biafang kha an hmanmi si ti kha chim ta ka duh. Cucaah mithluachuak ti tu in ka hon lehnak kha a si. Le khi khi amah Hebrew in tlawmpal te van zoh tau la ai dawh tuk tiah ka hei ti caah khan khi khi ka hon hmuhsak mi hna si. Poem a si. Salm Salm cun theih bantukin biazai phun in tuahmi a si. Hla an si. Biazai phun an si caah khi te khin an tuahmi a si. Biazai hmanh ah khin acrostic poem ti an ti. Acrostic poem timi cu biazai kan ṭial tikah tahchunhnak ah aa in kan thawk cun biafang pakhatnak kha aa lawng tein thawk i dongh tiang aa lawng tein hmanmi kha si. Hi ka van relmi kha kan Lai Baibal cun takhan leh awk ṭhat ve lo caah Mirang zong nih hei let kho hlei lo i amah Hebrew ahcun biafang cafang pakhatnak a simi Aleph tiah an timi a khi a hramthawk i a sen te ka tuahmi khin a thawk i dongh tiang te khin caang riat ning tein caang khatnak tin te kha a in Aleph in a thawk i ti khin a dongh tiang. Le nan theih bantukin anih Salm 119 hi kan Bible ca chungah a sau bikmi chapter a si. Sau bikmi chapter a si. 176 verse a um. Cucu biazai si, biazai phu in phu 12, biazai pa 12, unit pa 12 in tuahmi si. Kha unit pakhat cio khan caang riat cio khan um. Caang riat a hmioh 22 cu bu 22 cu 76 kha a si. Takhan dawh taktak in aa in a thok i a donghnak tiang khi kanmah nih A in Z kan timi khi A in Toph tiang anmah Hebrew cun Toph ti si a donghnak tiang kha kha khan dawh taktak in tuahmi Pathian bia a si. Cucaah kan Bible ca chungah a sau bikmi Bible cacang cu Pathian bia kong a si. Bawipa in sunparnak co ko seh. A in Z tiang a tling Pathian bia hi a tling dah kaw. Hi tluk in dah kaw ai dawh timi kha langhternak hnga ding ca mah hi tuah a si. Cu lawng si lo kan Pathian kan Bible cacang ah kan Bible ca kha alai marua chiah alai alai tiah chiah a si. Le Pathian bia hi a nung i a ṭhawng. Bawipa nih kum 1000 le kum 500 chung i minung 40 leng nih an ṭialmi kha a rak kilven i Thiang Thlarau nih a hruai hna i an rak ṭialmi kha a kilven i nihin ni ah zumtu a simi hna nangmah keimah nih cu Pathian bia in Pathian kan kawl i kan hmu i kan theih i kan thiannak hnga ding caah hi a bia hi a rak kilven le zeitluk in dah ai dawh timi kha Salm 119 hrimhrim ah hin fiang khun a lang. Salm 119 hi va si kho seh law cu rel khawh peng zuam law zeitluk in dah Pathian bia sun lo. Cun Pathian bia timi biafang hmanmi kha word timi Pathian bia timi kha phun tampi a hman. Phun tampi hman hna i cu ahcun kan kan Lai Bible ca belte nih hin tahchunhnak ah Bawipa nawlbia timi nawlbia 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 phunglam ti deuh na hman cun biakhiahnak phun thum hrawnghrang lawng khin a thlen i sihmanhsehlaw amah Hebrew biafang zong siah Mirang zong nih a lehmi ahcun phun tampi a hmang. Kha phun tampi a hmanmi kha Pathian bia kha anmah le an sinak zawn cio khin a langhter duhmi kha si fawn. Tahchunhnak in kan chim si ahcun hika zawn ah law phunglam nawlbia tiah kan timi amah Hebrew biafang Torah ti si cucu law timi si. Cu nih sullam hei ngeihtermi cu kha Pathian bia kha kha law Torah ti a van ti le cangka in cu nih Torah timi nih law timi nih hei langhtermi cu chimhhrinnak cucaah keimah zong nih ka lehmi ah khan Pathian chimh cawnpiaknak tiah ka lehmi ka si. Nawlbia tinak ah khan Pathian chimh cawnpiaknak instruction asilole teaching Pathian bia cu zeitindah kan nun awk a si tiah a kan chim a kan cawnpiaktu a sinak kha pakhatnak caang khatnak khan a hun langhter. A pahnihnak ah khin kan Lai Baibal ca nih khan a nawlbia kha a zul i tiah a hon ti ṭhanmi ah khan pahnihnak biafang ah khin cun testimonies timi khi a hman ṭhan. Cu Pathian bia kha Pathian kong a hngaltu le Pathian kong a chimtu tehte a sinak kha chim duhmi ka si. Witness. Pathian kong ah tehte a si. Nawlbia pahra le kha biakam kuang Bawipa nih a pek hna tik zongah a chungah lungtlap in Moses nawlbia kha chiah chih si. Hihi keimah ai ah nan nan sual tikah dan an tattu hna ding ka tehte si lai tiah Pathian bia kha tehte dirhmun in a hun dirnak a si. Pathumnak i ṭhatlonak kha sorry pathumnak pathumnak tu ka van palinak ah khin na nawlbia tiah a hon ti ṭhan i khi palinak ah khin zeidah a hman ti ahcun na duhnak tiang ka hman i cucu precepts tiah Mirang nih cun a leh i phundang te khi si hoi. Pathian nih a duhnak kha fiang tein a langhternak khi si. Zong tang deuh zong a tam deuh ka chim ṭhan te lai i mandate Pathian nih a duh hitin seh ti ka duh tiah a timi kha fiang tein a langhtertu a sinak kha a hon si ṭhan hoi. A hme panganak kha na nawlbia tiah a ti hika zawn zong hi commandments tiah a leh ṭhan i Pathian nih nawl nawl a ngeitu uktu dirhmun in a penmi hna sinah hi nan tuah lai tiah tuah lo awk ṭhalo in nawl a pekmi a sinak Pathian bia hi Pathian nawl pekmi a sinak kha a langhter ṭhan. A hme pariatnak le palinak kha a han khatmi si. Hme pariatnak hi phunglam tiah ka leh. Cucu statutes tiah an ti. Statute kan timi cu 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 nih a hei langhtermi a idea zong cu zeidah a si hoi ti si ahcun sorry a hme palinak kha mu. I cucu zeidah a si ti si ahcun Nawlngeitu pakhat nih asilo sile nawlngeitu phu pakhat nih an ukmi an penmi hna sinah hi nan tuah lai tiah an chimhmi hna si sile cu an penmi hna nih tin an tuah awk a si tiah i ruahchan dingin an neihmi zulhphung pawl khi a hei langhtermi a si fawn. Cun donghnak bik ah rules timi fang a hman ṭhan i cu rules timi cu kei nih cun phunglam tiah ka hon lehmi ka si. Cu nih a langhtermi cu nawlngeitu biaceih bawi pakhat nih phunglam he phunglam cung hngat in biakhiahnak a tuahmi legal decision cucu a langhtermi kha a si ṭhan le ka hei ka te khan Pathian bia hi ka ni caang riat chung i na nawlbia na phunglam tiah timi vialte nih khan anmah le an hoih ning in sullam ngei tein a kan pekmi a si. Cucu biahmaiṭhi a sau nawn van chim ta ka duhmi si. Cucaah cu kan van relmi chungin tuni ah hi hi Bawipa nih a kan chim a kan cawnpiakmi a kan ruahmi si ko tiah pathum ka hun chim lai. Pakhatnak ahcun mi thluachuak cu a nunning ah soisel awk a um lomi kha an si. Mi thluachuak cu a nunning ah soisel awk um lomi kha an si. Nangmah nih thluachuah thluachuah tiah na ruahmi le thluachuah a hmumi tiah na ruahmi le Bible ca nih a chimmi he ai lo maw? Keimah nih thluachuah a hmumi mi thluachuak tiah kan ruahmi le Bible ca nih mi thluachuak a timi he ai lo maw? Pakhatnak Bible ca nih mi thluachuak a timi cu a nunning ah soisel awk um lomi kha mi thluachuak tiah ti an si. Bawipa an sunparnak co ko seh. A nunning ah soisel awk um lomi kha mi thluachuak tiah ti an si. Le soisel awk um lomi blameless soisel awk um lomi cu ahodah? Cathiang chungah kan hmuh khawhmi ahodah um? Pakhatnak ah Job kha si. Job. Job cauk kan rel tikah Job kha Job caṭialtu nih theihternak introduce a van tuah le cang a van tuah le cangka in Job kong ah tihin a chim. Job a ngan pakhat a hme pakhatnak ah Us ram ah hin mipa pakhat a min Job a simi a rak um. Cu pa cu soisel awk um lo miding Pathian a ṭih i ṭhatlonak a hrialmi kha a si. Job hi te le fa neihmi pahra saṭil arva vialte a neihmi ruangah si loin Pathian a ṭihzahmi pa le ṭhatlonak a hrialmi pa a sinak tu kha mi thluachuak pa a sinak si. Cu mi thluachuak pa nun tu ahcun thilri chaw le va thluachuah zong kha pek chih hei si bia tu si. Kha thilri chaw le va a hmuh ruangah thluachuah a comi si loin amah a nun kha mi thluachuak pa a si caah cu mi thluachuak pa nun i a theipar tu kha kha vialte khan si. Na nun fiang lai tek ruat. Phundang chim ahcun mi thluachuak si lo hin thluachuah co khawh a si. Thilri thluachuah. Thilri zong kha thluachuah ti khawh ve si ko. Bawipa sin kan hmuhmi an si ve ca. Ka nolh ṭhan lai. Nangmah hi mi thluachuak si ṭung loin Pathian thluachuah a dong a ding a dong khomi si khawh na si. Cu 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 ti a nung tuk tiah ka ruah. Nangmah kha mi thluachuak si ṭung loin thluachuah lawng a dong min si ahcun a fiang komi cu maka thluachuah nih khan na nunnak khan uk lai i thluachuah a petu pa si loin a thluachuah an ri lai tinak si. Cucu thluachuak thluachuah a comi hna nun le mi thluachuak nun ai dannak si. Mi thluachuak hna nih cun thluachuah a petu pa kha pakhatnak ah an chiah i cu thluachuah a petu pa kha an kawl an buaipi lio ah thluachuah lawng a cong a comi hna nih cun an thluachuah kha pakhatnak ah an chiah. An rian hna kha pakhatnak ah an chiah. An chawva hna kha pakhatnak ah an chiah. An nupi le hna kha pakhatnak ah an chiah. An fale hna kha pakhatnak ah an chiah. An business hna kha pakhatnak ah an chiah. Van i bih ve tuah ti ka duh. Mi thluachuak man na si, thluachuah a comi lawng dah na si. Thluachuah a comi lawng na si sual si cun ni ni khat i thluachuah le thluachuah petu pa thim ding a phak tikah khan thluachuah a petu pa nakin thluachuah na thim deuh te ko lai. Zumtu nun ah cu thluachuah a neitu pa, cu thluachuah a kan petu pa le cu pa nih a pek khawhmi thluachuah i thim caan a phak tikah thluachuah a petu nak nakin thluachuah ai thim hi kan tam deuh tuk tawn voi tampi. Cu ni ah mi thluachuak pa tiah timi hi a neihmi chawva kha si loin a nunnak ah soisel awk a um lomi pawl kha an si. Pahnihnak ah Baibal ca nih mi thluachuak a ti rihmi hi Salm 32 ah David nih mi thluachuak cu mah hi an si tiah a ti ṭhan cu mi zeidah an si? Mi thluachuak cu mah hin si ṭhan hoi. Pathian nih an sualnak a ngaihthiammi hna le an sualnak khuhpiak a simi hna le an sual ning bantukin an sualnak relpiak a si lomi hna kha Bible nih mi thluachuak tiah a timi an si. Bawipa in sunparnak co ko seh. Cucu mi thluachuak an si. Ca Bawipa nih a sual ngaihthiammi na si i na sual khuhpiak Khrih thisen in na sual khuhpiak na si ka si i na sual ka sual man kha kan sual ning bantukin relpiak kan si lo si ahcun cucu mi thluachuak kan si. A sunglawi tuk. Cu thluachuah hi a lenglei lawng in kan tah sual si si ahcun makha kan nganh lengmang nak a si tawn. Thluachuah kan timi cu chunglei a lang lomi nun thlarau thil he ai pehtlaimi a si. Cucu mi thluachuak tiah timi Cathiang nih a pahnihnak a kan cawnpiakmi a si. Cu a si caah cu mi thluachuak hna cu a nun ah soisel awk um lo Pathian nih a sual a ngaihthiammi hna an si caah khan a tangah hon pehmi hna cu mi thluachuak nih cun Bawipa nawlbia kha thih tiang zumhtlak in an zulh. Caang hnihnak ah a nawlbia kha a zul i lungthin dihlak in a nawl a ngaimi cu mi lunglawm asiloah mi thluachuak an si. A nawlbia kha lungthin dihlak in lungthin hrap cheu lawng a ti lo. Lungthin zakhat chungah 95 ti lo, zakhat chungah 99, lungthin chungah zakhat ah a tam u ti zong ti lo, lungthin dihlak in amah kha thih tiang in zumh awk tlak in Cathiang a kan leh piakmi kan Lai Baibal ca khan zoh u law a um lengmang mi a van i a van i a van i nolh lengmang mi biafang cu zulh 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 ti kha si. Na nawlbia ka zulh lai, na nawlbia ka zulh lai. Mi thluachuak hna nun ah cun nawlbia zulhnak kha an nunnak a lang i cucu nawlbia zulh zong cu huam tik poah zulh, huam lo tik poah zulh lem lo kha si loin thih tiang zumhtlak tein a zulmi cucu cu mi thluachuak an si. Cu lawng si lo. Cu mi thluachuak cu Bawipa nawl zulh kha pathumnak ah ṭhatlonak kha an tuah lo, Bawipa lam tu kha an zulh. Cu mi thluachuak nih cun Bawipa nawl zulh tu kha thil dangnak nai thim deuh. Cuseh Bawipa duhnak le Bawipa nawl kha thil man sung kawl in a kawl i cu nih cun ṭhatlonak kha a hrialter. Matthai thawngṭha a ngan 33 44 ah vancung pennak kong a kan cawnpiak tikah vancung pennak cu thuhmi thil man sung he tahchunh i cu bantuk thuhmi thil man sung ai hmuhmi pa nu nih cun a va kir i a ngeihchiah vialte kha a zuar i cu lo cu a cawk. A lo kha si loin a chung i a ummi lung man sung kha duh caah a si. A ngeihchiah vialte a lungthin dihlak in. Cucu mi thluachuak cu Bawipa nawl zulh kha thil man sung kawl in a kawl i lungthin dihlak in an kawl i an hmuh tikah thlah le kaltak zong a siang ti lomi. Cu lawng si lo. Ṭhatlonak kha an tuah lo, an hrial. Salm dal khatnak pakhatnak bik kan Salm pakhatnak bik ah timi cu miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sin zongah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. Ṭhatlonak tuahnak ah a nunnak a pe siang ti lomi, ṭhatlonak tuahnak ah a lungthin a pe siang ti lomi, Miṭhalo hna he um zong huam lomi, miṭhalo hna sin i ṭhutto zong huam lomi, miṭhalo hna khuakhannak zong a tel huam lomi, a lungthin hrimhrim kha ṭhatlonak pek a tim ti lomi, a caan zong kha ṭhatlonak ah pek a tim ti lomi kha mi thluachuak cu an si. Cah mi thluachuak na si le si lo cu na caan, na lungthin, na hmurka, na chawva khuazei ah dah na hman? Bawipa nawl duhnak tuahnak ah maw na hman? Asiloah ṭhatlonak karhnak ah dah na hman? Kan hmur, kan ka, kan lei, kan dang zong hi ṭhatnak a karhtertu ding Khrih thawngṭha le a ngaitu hna ca thluachuah vanluhnak a phurtu ding a si natein ṭhatlonak karhnak ca kan hman lengmang tawn cu. Kan lei kan ka nih hin dakaw ṭhatnak ah Bawipa nawl zulhnak ah Bawipa nawl chimnak ah caan la loin thil dang ah caan a lak tuk tawn cu. Hi kai timh lio zongah ca ka ṭial pah ah ka lung ah phlut a chuakmi keimah zong ka nih a chuak ngaimi cu Bawipa nih a kan duhpiakmi hi mi thluachuak si khi a si nain voi tampi cu mi thluachuak si loin mi luak chuak tu kan si. Keimah te zong ka si men lai, nangmah zong na si men lai. Pawngkam nih celh lomi miluri, miluak chuak. Bawipa nih siter a kan duhmi cu mi thluachuak. Kan si tawnmi cu miluak chuak. Kan hmur kan ka kan lei kan dang, kan kut kan ke, kan khuaruahnak kan tuahser, kan caan hmannak. Laodicea Khrihfabu Bawipa nih kan chak lai tiah timi cu bantuk kan si sual nak hnga lo cu mi thluachuak hna cu ṭhatlonak kha an tuah lo ṭhatlonak lei ah khan an caan an pe lo i Salm pakhat ning ahcun cu ṭhatlonak a tuahmi hna zongah an ṭhu an dir lo i Bawipa nawlbia tu kha chun zan an ruat i cu Bawipa nawlbia zeitindah ka zulh lai, zeitindah thil ṭha ka tuah lai, Bawipa lam zeitindah ka zulh lai, nihin chun nikhat a chuak, nihin chun ah Bawipa lung zeitindah ka ton lai ti tu a ruatmi kha mi thluachuak an si. Cucaah mi thluachuak cu a nun ah soisel awk a um lomi, Bawipa nih a sual a ngaihthiammi, a sual khuhpiak a simi, a sual bantukin relpiak a si lomi, Bawipa nawlbia zulh kha zeidang vialte nakin a kawl deuhmi, thil ṭhatlonak tuahnak ah a lungthin a ruahnak a caan a thazaang a pe ti lo i ṭhatnak tuahnak lei tu ah Bawipa lam zulhnak tu ah a caan a thazaang a pemi hna kha Baibal ca nih mi thluachuak a kan timi kan si. Cu chungah aa telmi nan si kan si ahcun zeitluk in dah mi lunglawm kan si. Mi thluachuak cu mi lunglawm an si. Bawipa nih a sualnak a relpiak lomi hna cu zeitluk in dah mi lunglawm an si. Bawipa nih a sualnak a khuhpiak hna cu zeitluk in dah mi lunglawm an si. A sualnak kha a sualnak bantukin relpiak lomi cu zeitluk in dah mi lunglawm nan si kan si. Pahnihnak ah Bawipa nawlbia cu zulh dingah pek kan si. Dal li dal nga dal ruk kha kan rel ta lai. Na nawlbia kha na kan pek i zumh awk tlak tein na zulh lai na kan ti. Kha hika zawn ahcun a cunglei ahcun mi thluachuak pawl cu mi zeidah an si ti kha Salm caṭialtu pa nih a kan hmuhsak. Mi thluachuak pawl cu a nunning ah soisel awk um lomi, Bawipa nawlbia zulmi hna, ṭhatlonak a tuah lomi hna khan si. A hon ti tu cu amah zawn ah a van i langhter cang. Bawipa na nawlbia hi ding tein ralring tein zulh dingah na kan pek tiah amah zawn ah. Cu mi thluachuak an si nang te kha nang te kei te. Bawipa nawlbia zulh dingah pek kan si. Dawr ah kan kal, TV maw, cabuai maw, ṭhutden cabuai maw kan caw, ihkhun maw kan caw, thil pakhat kan cawk tikah a chungah an chiah chih pengmi cu manual a si. Zeitindah mah hi na bunh lai timi. Sikru cu za um, hika na sawh la cu na bunh hmasat lai tiah timi kan nei. Mah cucu kan zoh duh lo si ahcun kan tlamtling lai lo, bunh khawh a si lo. Phundang cun makha kan cawk le cangka in a kan pek chih cu zulh ding a kan pek chih. Cucaah cu mi thluachuak hna cu Bawipa nih an nunnak kha an duh paoh nun si loin zulh dingmi a kan pek chih. Mah duh paoh si lo. Bawipa nih zulh dingmi a kan pek cu hi a bia hi si. Hi a bia. Hi na nawlbia hi zulh ding ah na kan pek. Cu na kan pekmi cu zumh awk tlak tein nan zulh lai na kan ti. Zumh awk tlak tein zulh ding ah hi nawlbia hi pek kan si. A biahram kha tlawmpal te study ka hun tuah deuh Hebrew biahram kha study ka tuah deuh tikah thukpi in siseh fakpi in thiamchih tein ralring taktak in zulh dingah pek hi kan si. Ka ruahnak ah cun ti men ka si lo. Ralring tein zulh dingah na kan pek tiah ti. Cucu Bawipa le a cungah ka chim cang bantukin hika zawn i na nawlbia kha ralring tein zulh dingah na kan pek timi hika zawn biafang in nawlbia tiah a hmanmi hi khi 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 si. Precepts kan timi khi si. Cu precepts nih a sullam a ngeihmi cu mah khi si. Precepts kan timi nih a sullam ngeih cu mah hi si. Pathian nih a kan fialmi kha naihniam tein a kan zulh dawi i a kan fial ning tein an tuah hnga ma tuah lo tiah naihniam tein a kan zulh dawi ti kha sullam a langhtermi a si. Hi a nawlbia kha an zul setset maw? Ka ti ning lengin zeimaw an chap sual maw? Ka ti ning lengin zeimaw an zuk sual maw tiah naihniam tein a zulh dawimi hiti te bak khan siseh te nan bunh lai te na tuah lai timi ning tein tiah hika cun biafang khi hi a nawlbia tiah timi Pathian nih ti bak khan siseh tiah detail tein a kan pekmi an zul hnga ma zul lo tiah a kan pekmi a bia kha chim duhmi si. He kan pek hna le nanmah duh paoh in va tuah ko u tiah timi phun khi si lo. Ai a kan pek cang ko le duh paoh in va um ko si timi pawl zong khi si lo. A kan pekmi chungah khan zeitindah cu Pathian cu kan kawl lai i zeitindah nifatin te cu Pathian in nung hna seh ti a kan duh timi vialte kha a ṭial dih cikcekmi. Mirang biafang cun God is paying attention to how he wants things order. How he wants things order. Zeitindah hi tein ca ṭhipṭhep tein um seh tiah Pathian nih a kan duhsakmi kha he pay attention. Naihniam tein a kan zulh dawi fawn. Cu ruangah cun kaw kan zumhnak kong ah siseh, kan i cawnpiaknak ah siseh, Pathian na hmuh ning ah siseh, kan thangṭhat ning ah siseh, nifatin te thlarau nun na nunnak ah hin hna bei men nun a ngah lo cu. Pathian bia hi kaw kawl peng ah cu ka nun ning hi ka palh sual maw, ka khuah ning ka palh sual maw, Bawipa bia nih zeitindah a ka cawnpiak? Zeitindah ding tein kan nun lai, zeitindah Pathian lung ka ton lai, zeitindah Pathian um seh ti, zeitindah Pathian nih um seh ti a ka duh timi hngalhnak ca hi hi pek kan si. Zulh hrimhrim dingah pekmi a si. Cu Pathian duhnak a bia in a kan hngalhtermi kha tlamtling tein, thiamthih tein, ralring tein, ruat ciammam tein le timh ciammam tein zulh dingah pek kan si. So diligently, ka zawn diligently timi fang nih a langhtermi hika zawn i kan Lai Baibal ca nih zumhtlak tein zulh dingah tiah a kan timi. Cuti zumhtlak tein hi a bia kha nifatin te kawl in ka nunnak hi Bawipa duh lomi ka tuah sual maw, ka ruat sual maw, ka chim sual maw tiah hi kan zoh tikah khan a cung cemi van chimmi mithluachuak cu soisel awk um lomi si tiah a timi kha ka phak cu. Soisel awk um lomi nun a phak khawh nakhnga ding tiah cun Pathian nih a kan pekmi a bia kha, a nawlbia kha nifatin te thiamchih tein le ralring tein le duhnak lungthin taktak te a kawlmi hna nun cu hmuh khawh a si. Cu Job bantuk nunnak kha si. Cu nangmah le keimah kan duhpiakmi nunnak kha si. Hi Pathian bia nih hin kan nunnak hi x-ray bantukin check peng seh law, a palhmi zong man hin remh peng seh law, cu Bawipa nih kan duhpiakmi si. Cawnpiaknak kan ngeihmi zong, cawnpiaknak kanmah nih lian kan chimmi zong, ka cawnpiaknak hi keimah ruahnak men ma si, asiloah mi pakhat nih an chimmi ka hei ruah menmi khi ma si, asiloah keimah nih seh ti ka hei duhmi khi ma si, asiloah Pathian bia ṭha tein ralring tein, thlacam bu tein, Thiang Thlarau bawmhnak sawm bu tein, Pathian mi fa hna nih cadang an ṭialmi tampi rel chih bu in study ṭha ti tuah cikcek hnu dah ka hmuhmi si. Pathian bia rel tutan ah hmaikum ah kan i seh chih a ṭha tuk. Cun ah ka thuk deuh kar hlan duhmi cu Pathian bia rel pin ah study tuah rih u. Ai dang chinchin ah na nunnak kha. Ka nunnak zong keimah le keimah thalang kai bik cu si. Ka khuaruahnak, ka philosophy, leadership ka hmuh ning, Khrihfabu ka hmuh ning, nu le va pehtlaihnak ka hmuh ning, fale pehtlaih ning ka hmuh ning, hawikom he pehtlaih ning ka hmuh ning, miphun kong ka cuanh ning vialte zong hi keimah ruahnak sawh men le mi pakhat nih chimmi si loin Pathian bia nih tihin nu le va kong na ruah lai, hitin miphun kong ah na ruah lai, hitin chaw le va kong ah na ruah lai, hitin Khrihfabu kong ah na ruah lai timi kha study cha tein tuah cikcek hnu ah ka cu ruah ai tim pengmi ka si. Ca kei ka ruahnak hi voi tampi midang he ai pom kho tawn lo. Ka chim lengmang tawn. Mi khua kan khan lai kan rel tikah ṭha tein dingrep a nei i Pathian bia a kawlmi hna cu vai ṭanh ding kan hau lo. Pathian bia kan vai tong lengmang ko. Naingan ji den zong hau lo. Le ruangah biatak a ṭanh cio ciomi a kawl cio ciomi cu kan i thawknak ei dang hmanh seh law kan va phaknak a vai khat peng cu. Sihmanhsehlaw ṭawn cop le mah duhnak lawng kalmi cu hechat tiah i chim i cawnpiak le i forh le nai ngai tuah kan hau. Kan nunnak kha cu Pathian bia nih cun X-ray bantukin a zo a zeih dih cikcek i remh i herhmi cu na remh ding kha si. Mah ruahnak men kha si lo. Cadang va rel sawhnak zong kha si fawn lo. Psychologist pawl, psychiatrist pawl, philosopher pawl, politician pawl nih an chim an cawnpiakmi men zong kha si lo. Hi a palh kho lomi Pathian bia ralring tein zulh dingah kan pekmi lungvar man sung bantuk kawl dingah kan pekmi chunzan in ruah dingah kan pekmi cawn ding a kan pekmi. Kanmah kan miphun zong hi Pathian bia thukpi kan pil lo le Pathian bia study ṭha tein kan tuah lo le Bible ca lu taw ṭha tein kan rel lo si ahcun cawnpiaknak hmaan lo kip nih a kan thui lengmang mi kan si ko lai. Chaklei thlanglei a thui lengmang mi kan si ko lai. A chim thiam deuh paoh ah a vai fu lengmang mi kan si ko lai. Cu ruangah cun kaw Paul nih sorry Luka nih Luke nih Berea Khrihfabu kong a ṭial tikah Paul le Silas an rak ra i Cathiang an cawnpiak hna tikah annih cu Thessalonica Khrihfabu bantuk khan si lo ti. An cawnpiaknak kha Cathiang in ṭha tein an zoh i a dik ma dik lo tiah an kawl peng tiah ti cu. Kan nih cu cawnpiaknak pakhat kan van chim le na lungtin huaha lo cun Bible ca in kawl lo nu kaw keimah ka chimmi hai kalhmi a chimtu minung kha nan va ngeih hna cu. Silo sile mi pakhat nih an chimmi kha na lungtin hua lo sile cu he ai kalh i a chimmi kha dawh na kan ngaih tawn cu. Kan chimmi hi a si maw si lo ti kha midang chimmi a si lo in Pathian bia na va kawl lai. Keimah ruahnak men ma si, ka hei zam deuhmi ma si, ka hei zuh deuhmi ma si, ka hei chap deuhmi ma si silo Pathian bia nih a chimmi dah a si. Cu bantuk Berea zumtu bantuk cu minung cu tam tuk kan herh, kan Khrihfabu zong kan herh, kan miphun zong ah kan herh. Pathian bia kan thlarau hram hi kan thlak lo caah hin Pathian bia a thawtnamnak zong kan thei kho lo. Cawnpiaknak ngeih ding le ngeih lo ding zong kan thleidang kho lo. Amen pek ding le pek lo ding hmanh kan thleidang kho tawn. Zeidah i lawh? Music a thiam lomi nih thlalak kan i palh lengmang bantuk khin Pathian bia ṭha ti hram a thla lomi cun amen pek zongah kan i laklawh peng. Amen pek lo ding i amen kan pek. Amen pek ding mi tu kan pe tawn lo. Te ruangah Pathian bia hram kan hram kan thla lo. Hram kan thla lo. Pathian bia hi Salm caṭialtu pa nih zumhtlak tein zulh dingah pekmi ka si nain mi tampi kan Bible cang khoi dah phak kan Bible ca kan thingkuang tangah thingkuang tang chiah dingah pekmi si lo ai zulh dingah pek si rel dingah study tuah dingah pekmi si. Pathian bia kan fian tikah khin Pathian bia na rel study na tuah tikah khin toidornak timi zong khi toidornak timi fang zong hi Kawlram lei kan ṭhan ning Kawl pawl nunphung nih a kan nenh tuk i toidornak timi Bible ca nih a cawnpiak mi zong khi a lak kan i palh ciammam i kha nunphung nih rak chuahpimi toidornak phun khin kan kalpi i awnem deuh te hna mi hmai kun hrawnghrang hei ti hrawnghrang le thang tuk i biachim lo ti hna ti bantuk ma pakhat khat duhmi zong chim ngam lo ti hna khi toidor ah kan rel cu a si nai sai lo si nai sai lo biatak cu biatak cungah ral ṭha ti dir ngam hna khi toidor si cu Jesuh Khrih nak ai toidor mi hohmanh um lo. Cucaah Farasi pawl le Sadusi pawl he an ton tikah cun kum 30 le kum thum mino te si. Natin aw kum 60 kum 70 biaknak le PhD a dih pipi zong kha Pathian bia a hmaan lo ning an cawnpiaknak cun ralṭha tein a dir on ko hna. Na hngal tuk an ti lo. Bible ca nih Jesuh Khrih a hngal tuk a ti bal lo. Mi toidor cem tiah tim pa si. Cu ruangah mi toidor le toidor lo hmanh kha kan fiang kho ti lo. Zei ruangah Pathian bia thuk in hram kan thlak lo tikah kanmah zong nih toidor nun kan i palh. Ka chim theo tawn. Kan khi kan i palh. Ai toidor mi, lai toidor lomi zong kha a ṭhen hei zia kan thiam ti hna lo. Jesuh Khrih zong he kan Laimi mit ah khin ai toidor lo ngai la cu. Kha Paul he bia an al lio ah khan atu tlangval pa ti cu nga a ning hngal ko ee. Zeiruang dah kan biaknak upa pawl mah tuk in bia al ngam hna hnga tiah kan ti men men lai cu. A cu tluk toidor lo ti cu tiah kan ti men lai. Pathian bia ruangah ningzah zong fah zong mi mithmai ṭha pek lo zong ngamh khi ko toidor si cu. Mah zawn i ruah lo khi ko toidor si cu. Mah le mah ai kilveng tukmi te hna kha toidor si lem lo cu. Mi nih huat lai phan te hna, mi nih mithmai chia pek lai phan te hna, mi nih kong ceih lai phan te hna biatak ruangah mu. I cu biatak thei ko buin chim ngam lo, langhter ngam lo ti hna khi tu ko i porhlaw taktak a si cu. Zei ruangah? Zei ruangah? Pathian min nang tu ko nangmah min chiat ai khan na ṭih deuh cu. Kanmah min nakin Pathian min chiater tu ko kan duh deuh cu. Sa cu nih a langhter ko mi cu Pathian nak nangmah kha sang deuh nai cawi khi tu ko si cu. Cu ruang vawlei cung i mi porhlaw cem cu Pathian nakin mah kha sang deuh a cawi duh kha mi porhlaw cem kan si. Pathian biatak ruang i Pathian biatak ruang i mualpho a ngamhmi tu kha Bawipa nih sunparnak a co ding ahcun keimah mualpho cu a poi lo a timi tu kha mi toidor kan si cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih sunparnak a co lem lo zongah keimah kha ka him si si ahcun tiah a ruatmi pawl tu kha kaw mi porhlaw kan si cu. Kha bantuk pawl zong kha kan thleidan thiam tawn cu voi tampi. Zei ruangah Pathian bia Bawipa nih ralring tein le thiam thih tein zulh ding a kan pekmi kha kan kawl kan zulh tawn lo caah a si. Kan hmuh fian tawn lo caah a si. Cucaah pahnihnak ah mi thluachuak hna cu Bawipa nih a nawlbia zulh ding kha a pek hna i zong cu ralring tein an zulh tikah a tangah zeidah zeidah a van peh si ahcun cu nih cun zeidah ti a van timi cu a hme paruknak ah sorry cang ruknak ah na nawlbia vialte kha ṭha tein kaa zoh chih hna ahcun ningzahnak ka phan lai lo. Cu Pathian bia ṭha te a kawl i Pathian nawl ṭha te a zulmi cu vawlei mit ahcun minung mit ahcun ningzahnak zong an phan ko lai na tiin ni hmanung bik Bawipa nih bia a ceih te tikah khan thiam a coh te hna lai.